nilihin pen hempung mukrang pira sinja akang hon akajinso ahir jume pen ilitum MP election kahori lapen kacharbo ave pin pen parpon lasi pini kechengsi nili Prime Minister Narendra Modi lapen ilitum Assam along Chief Minister Dr. Himanta Biswa Sharma lapen national long President JP Nada lapen ilitum state long President Bhobesh Kolita lapen Ladakh East Karbi Anglong West Karbi Anglong President lapen kadok abe BJP kaching hon atum phan an kecheng si nilihin pen alang litum phan sitame choro parpon piglo lapeng elitum labangso a election hut Dr. Himanta Biswa Sharma Chief Minister of Assam alang li sidul bangke tight pick ang mong sitame alang li Ladakh nomination nang file 2 tarik ani arni penchenglo bokajan LAC areli long talang li apor nang chipidun lapen ga haragada long amri lapen rongkhang LAC long sitame alang li apor nang chipidun apot alang li phanta choro parpik lo lapen ke Ladakh non labangso 6 dipu ST parliament tria consensi long jasemet pet nang cepaduk dun alang li minute si apor pusame alang li pahino ne pin pen nang arjab dun thip nang campaign kai kiamat sitame jakong horang nang pidun ilitum asiam Dr. Tuliram Ronghang lapen ilitum long dimahasau labangsu asiam debolar golosa lapen tim karbiang long tim dimahasau aphan sitame nilihin pen kadogobe choro parpiglo lapen kadogobe nanglitum sitame media ahin pen pusame nanglitum ahok pet alam ke pali ahok pet a news ke perle nanglitum kadogobe la election esek ahot sitame nanglitum nang ke kowardo napot nanglitum aphan sitame nilihin pen mate BJP labangso atim ahim pen pusame anutin aphan press media abang ku tum phan sitame nilitum ahin pen kurwang thupilo lapen choro parpiklo nanglitum alam kili ajoine ahok alam kili ajoine si pini tarik ingora trok ani vote ke jok ani bangke ingsam jin pen se par ponola si nanglitum press media phan sitame choro parpiklo Kowe tumpan andal. District Administration Police Law and Order, DCSP, lapen Election Commission atum panseme choro parpik la anutu na pans. Electioneering staff tu. Soptar. Kya hai bange lage 100% ho lage highway ko. Lapen ge Ladakh vote ke poll ka dog beta nang litum heglong lo ilitum labangso 6 dipu ST bang 75.61% la so teng lo palate 6,73,000 award bang poll pon lo labangso teng lo te BJP ke kom nai puta 4,60,000 award bang dong pon poposi nilitum assessment ke an pon batta hayi man tan ta Dima Hasau pen sitame ilito mane 80,000 award bang long pon po lapen ke Dima Hasau bangge 73.30% se oda ke polo te officer Ladakh Dima Hasau bangke 80,000 award bang long pon la pangrum pet bang se 4,60,000 award bang long pon po pusi nilito mane assessment la bangke checklem pon pen laan aphai klang pon bat ta hai mane ke pada all Assam pen all Assam bang nito bang AGP BJP alliance
bet cek lok lo tan ni tu tum kre ke thom abang se hai ponji pusi ni li tum ining ka che the pondo kre ke thom 30 Asesor lah nang di election ni sekda autonomous state kan got 244 attack si deputy law la si la sobtak ngen ma uji hide lo te first step ni kulo ken la 244 a alam bangke chuta aprang IMP 3 Dipu ST parliamentary labangso constituency horensing be sitame parliament long labangso alama putha khola lo lasi labangso alama bang kon se ke liya jat ma ni li hided o taking deng that pen a fit lokulo tang te ni li ka dok we hola dak lang dam po la so teng si parliament along se ta me ni li ning je don po apen la autonomous state 244 a la bangso alam bang ke prap jin pen ke pachun dia phansi ni li claim ponik Asesor de ka position non nang di ke Carbon Autonomous Council the existing EMT for Fiduta Agriculture ini nang itu loh. Sila sebutkan ke tahun setang baju lama mati masih utkan. kali lagi ili tombang actually abang ke chua batai puse ba aprang puse me doktor John Torompi aku sida me la sondo la pena ko non la Horen Singh be aku puse me la son apur ki mo ke do nili phana bangala party tumse aja sita me decision and